Чӑваш Ен хӗллехи ҫанталӑк ытамӗнче. Республикӑра юр каҫпах ҫума пуҫларӗ. Ҫанталӑка сӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, икӗ кунра Чӑваш Енре вунӑ сантиметр хулӑнӑш юр хушӑнма пултарать. Ҫакӑ чи малтанах ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ умне йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ятарлӑ службӑсем ҫак лару-тӑрура мӗнле ӗҫлеҫҫӗ? Ҫулсемпе картишсене тасатса ӗлкӗреҫҫӗ-и? Ку ыйтусемпе кӑсӑкланса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян ирех тӗп хула урамӗсене тухрӗ. Ҫак самантра уҫӑ эфира манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин тухать. Алексей, ырӑ кун пултӑр, тархасшӑн, сана сӑмах. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ӗнер каҫпа ҫума пуҫланӑ юр кассӑн-кассӑн вӑйланса халӗ пӗр чама ҫӑвать. Ҫавӑнпа та камшӑн ку савӑнӑҫ, камшӑн вара ӗҫ пуҫланать. Ҫуртсен картишӗсене тасатакансем паян тул ҫутӑличченех ӗҫе пикеннӗ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑмӑлсӑр калаҫнине эпир хальлӗхе илтмерӗмӗр. Хӑш-пӗр дворниксем кӑна ҫуртсен картишӗсене лартнӑ машинсемпе кӑмӑлсӑр пулнине пӗлтерчӗҫ. Ку паллах ӑнланмалла, вӗсене чӑрмав кӳрет. Водительсемшӗн те ҫак лару-тӑру кӗтмен ҫанталӑк ытла чӑрмав кӳрмерӗ ҫӗнӗлӗхсем. Хула урамӗсене тирпейлесе тӑракан Дорекс пӗрлешӳ ҫак самантра тулли вӑйпа ӗҫлет. Ӗнер каҫранах Шупашкар урамӗсене юртан тасатма 63 техника тухнӑ. Ҫӗрле ӗҫленисем нумай пулмасть ирхи сменӑпа улшӑнчӗҫ. Ҫурт картишӗсене шута илмесен хула урамӗсене кӑна халӗ ҫӗре яхӑн ҫын тасатать. 87 техника ӗҫлет. Эпӗ халӗ Гагарин урамӗнче Ленин районӗн администрацийӗ умӗнче тӑратӑп. Манпа ҫумӑн Ольга Валерьянова. Вӑл ҫулсене тасатакан бригада ертӳҫи шутланать. Ольга Михайловна, сире сӑмах парас килет. Ӗҫ мӗнле пулса пырать, калӑр-ха. Эпир паян ултӑ сехетре ирхине сменӑна кӗтӗмӗр. Эпир халь эпир хальлӗхе Гагарин урамӗнче транспорт чарӑнӑвӗнче юрсем хыратпӑр. Манпа пӗрле ман бригадӑра виҫӗ ҫын. МТЗ трактор, пӗр МТЗ трактор. Хальхи паянхи куна илсессӗн пирӗн пиллӗк МТЗ трактор ӗҫлет. Ленин районӗпе? Ленин районӗпе пиллӗк МТЗ трактор ӗҫлет. Вӗсем пурте каҫ пуличченех юр тасатаҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекен ҫынсене транспортсене чарусӑр ҫӳреме пултӑр тесе эпир питӗ хытӑ тӑрӑшатпӑр. Ну, апла пулсан сире вӑй патӑр тес килет, куратпӑр, юр малалла ҫӑвать, лару-тӑру йӗркеллӗ пуласса шанас килет. Инкек-синкек кӑна ан пултӑр. Алена? Тавах, Алексей. Тавах, Алексей. Уҫӑ эфирта Алексей Енейкин пулчӗ. Вӑл ҫак самантра Шупашкар урамӗсене юртан тасатас ӗҫ мӗнле пулса пынине ӳкерет.